izvesti operska diva iz Novog Sada, Verica Pejić, predstava Kretanje Bitev teatra iz Beograda i posle toga opet koncert, film Evergreen. Vrlo je teško izdvojiti, posebno meni koja sam pravila program, šta mislim da je najbolje u njemu, ali evo za početak monodrama Mije Begović, sve što sam prešutjela, i zbog Mije i zbog humanitarne akcije kupovine mamografa za Labin. Mislim da je to zapravo najvažnija stvar koju ćemo započeti i nadam se uspešno završiti ovim festivalom. Mislim da je jako važno da je Labin grad koji je zaslužio da ima festival, da ima veselje. Festival znači veselje, znači unijeti u grad veselje. Ako to veselje još želi pripomoć toleranciji, što je danas, mislim, izuzetno važno u Hrvatskoj, jer je Hrvatska postala vrlo netolerantna zemlja, onda je to dvostruki razlog za postojanje jednog festivala. Maštalica u Labin donosi razglednice Novog Sada koje su crtala deca iz predškolske ustanove i deca iz nekih osnovnih škola. Mi ćemo im pokloniti maštalicu iz Novog Sada s ljubavlju, a deca iz Labina će ovde u Labinu na radionicama koje ćemo raditi sa njima crtati svoj grad, njegove trgove, ulice i mesta koje su njima važna i to će poslati svojim prijateljima u Novom Sadu. Pripalo me je ogromno zadovoljstvo da najavim ono što smo svi dugo vremena očekivali, a to je trenutak kada pokrećemo humanitarnu akciju za nabavu mamografa za područje cijele Labinštine i evo, mogu reći da nakon današnjeg dana svi građani, sve tvrtke, svi ljudi dobre volje, velikog srca mogu dati dobrovoljne uplate vezano za nabavku mamografa. Posebno lijepo što je svemu tome da je upravo festival Labina humanitarni festival i festival koji će imati humanitarnu notu, ali svako će na svim tim lijepim predstavama i na lijepim događanjima u svakom trenutku moći dati jednu dozu sebe kroz kasicu prasicu gdje će moći pripomoći nabavki mamografa.